Hello, my name is Paul Beddings, and I am a photographer and storyteller that works with World Vision Canada. Over the past 5 years, myself and a team have been traveling back and forth to Myanmar, to the Enriched Thousand Day Journey project area, to tell the story of Zin. Zin is a quiet but confident woman, mother and daughter who works hard every day to support her family, to make sure her daughter is well taken care of, and to support her community in any way she can. This was a multi-year story gathering experience. We went there about once a year for 5 years, and it's difficult, right? At the beginning, you don't know how the story is going to play out, but what you really try and do as a photographer, as a videographer, is just to stay true to the characters and make sure that the story you're telling is reflective of what you're seeing. So the first documentary is called The Women of Myanmar, and it is a prequel to a longer documentary that we've created called Pressure Baby. So please watch, enjoy, and share. Thank you so much. The name Myanmar comes from the Burmese Myanmar, which means fast and strong people. But for most women here, they stay at home and do the household jobs. There isn't much support for the women to be educated here, but they are responsible for the overall well-being of the family. This is also for their access to health care, especially surrounding childbirth. Only 1/3 of women in Myanmar will be referred to give birth in a hospital, and only 1/4 of them will actually reach the hospital because transportation is so difficult here. It results in unnecessary deaths of both women and children. For me, it was different. My mother supports me to attend the school and the university, and she allowed to attend the many trainings, and she also allowed me to work everywhere I want to go. That it is very supportive for me. My hope for the women in Myanmar is to be independent, educated, and free to stand up for themselves, so that all of the people of Myanmar become strong. A lot of villages are hard to reach, and transportation is very difficult for the local people. We are working with the people to advance their knowledge and help develop the village. To get to this village, firstly we need to leave from Yangon to Batay. It takes 5 hours long, and then from Batay to Tawang it takes 1 hour, and from Tawang to the bank it takes 15 minutes by motorbike, and then we need to take boat and another motorbike to go to the village. Since they're so rural, they have very poor resources for medical or health counselor visits, and they cannot go to the hospital. Some children cannot reach for higher education. Some people are facing difficulties because of the harsh environment and challenging geographical areas. So everything seems difficult for many people.
ဘာလို့မတော့ဆမအဲ့တော့ဆိုတော့လေဟိုအကြီးကောင်တော့73နှစ်ဆိုတော့နှစ်တရာလည်းတော့ခက်ကတိတ်သွားမဖြစ်လမ်းမဆက်သွယ်မှုရတယ်မရှိတော့ဒီမှာပဲတော့လက်တဲ့နဲ့ပဲဖွာတာပေါ့ညတော့ဒဲဆိုင်တယ်အဲ့ဟိုအနောက်ကြီးလောက်တယ်လဲဆိုတော့ပြမေးသေးတော့မှာထိုးထည့်တယ်ပေါ့ဘာလို့တလဲနေမဟုတ်တော့ဇာပြင်းဆိုတော့ဇာပြင်းတွေကိုတဲထည့်ရလိုအပ်တာပေါ့လိုအပ်ပြီးမပြေတယ်တော့လေခုတည်းရှာဖွေနေကြတဲ့ကမပြေစံတော့လေနေရတာပေါ့ဇာမိုင်းအဲ့လိုပေါ့တချို့ကြတော့လေလုံဝမ်းပန်နဲ့ပတ်သက်လို့လေကိုပိုင်းလည်းရှိတော့ကိုလည်းနဲ့ကိုလည်းဖေးရှိပြီးသွားတာနဲ့ပြန်မှန်းတော့ရင်းဝင်နေတာပေါ့အဲ့မဲ့အဲ့လိုမျိုးကောက်ထုတ်စားတဲ့ဘဝရများတယ်ချို့ကြတော့ဟိုကိုညာလေးတွေခြားထားကြတော့လေအချိန်ထဲမှာနေရတယ်ကိုစီးပွားရေးအတွက်ပေါ့နော်ချို့ကြတော့လေလက်ချမှုမျိုးမရှိတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲနေကောက်ပေါ့နေကောက်လိုမျိုးရဲ့ဘယ်လိုပြောလဲဘိုးစင်ပေါင်းဆိုတော့အမွေးနှစ်ပေါ့သူတို့ကတေးစီကတော့သားသမီးတွေလှုပ်စားဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပေးခဲ့တာတဲ့When I see the families living together in this village, I find that some are happy and doing well, and some are even doing good things. But not everyone is doing well. When I met Sin, I felt very sorry and sad because she has to work hard for herself and her family to get food each day. တဲ့73နှစ်နမစီမလို့မကောင်းတာများတယ်ခေါင်းတွေလည်းမကောင်းရင်တွေမကောင်းရင်ထဲတွေမကောင်းခေါင်းတွေလည်းမကောင်းရင်တွေမကောင်းရင်ထဲတွေမကောင်းစီရွာတွေကဆရာမတွေပဲမတော်ပြပြီတခါတော်ပြချီတော့တဲ့ရောက်မှမရောက်တိုင်းသွားမှသွားနေတာဒီပဲဝေးလဲဝေးတိုင်းဒီရွာတွေကဆရာမတွေပဲပြတောက်ကြလေးတစ်ပတ်တစ်ခါကြာရတဲ့နေ့တော့ဒီနေ့ကတော့တစ်ခါပါတောက်ကြလေးတစ်ပတ်တစ်ခါလာပြီးတိုင်းပြီမစီကဆရာမတွေမရှိသေးလို့မဖွင့်လို့အိမ်မှာဝယ်မွေးမယ်ပူကောင်းလာဝယ်လို့လုပ်ပြီးဆရာမတွေဒီမှာသူတွေမရှိဘူးညကောင်းလာလည်းရှိတယ် If my dream is to come true for women to be free and to stand up for themselves, they need to be supported and educated. They need to be full of knowledge about what is happening around them and all over the world. I want to help this change occur. From an early age, I always knew that I wanted to help the communities around me. I knew in order to do this, I needed to get an education, and I was fortunate enough to have the support to do that. But that's not everyone's story. เจ้าในပြောအမလဲဆိုတော့ခလေးမခွာတဲ့အကြောင်းအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒီနေ့တက်ပြတဲ့အကြောင်းအဲ့လိုပြောမှာဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီသူ့အမွေးပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကလေးမကလေးရဲ့ဆိုင်တော့လဲသူ့ကိုပြုစုယူကြရတာပို့ပြီးတော့ဟိုကောင်းလဲမိခင်မြတ်ကတော့သားသမီး3ယောက်မွေးထားတော့တိလားကိုယ်ရင်ထဲကပြောပါတယ်ဒါအကြီးကောင်ကဘယ်လိုသူ့ရင်မလဲဒါမွေးလို့နေဘူးလေလုံးမစားနိုင်ဘူးတဲ့သူကဖတ်ပညာပြတ်ပြောရဲစိတ်ကကွာသူကလုံးမစားနိုင်ဘူးတဲ့ရရတဲ့ပြတ်အောင်ထားပြီးပါဟုတ်ကဲ့သားသမီးတွေပေါ်မှာဟိုထားတယ်မိမမြင်တာကျမပြောမလို့ခန်းစားတယ်ရှိတယ်ကျမသားအကြီးဆုံး3တရားရှိတယ်လေဟုတ်
နေတဲ့သားမှာဆောင်းတော့ကျမလုံးစသားလေးရအောင် ဟိုရှိရလက်ရှိပဲပြောပြတာပေါ့ ပေါ့နော်ကျမတို့အခု World Vision ကဒီပေါ့နော်ဒီရက်ဒီလူလူတွေနဲ့ပူပေါင်းပြီးတော့မှလုပ်နေတဲ့အခါမှာပေါ့နော် World Vision ဝင်လာပြီးအခါသူတို့တိတိကျကျပြောင်းလဲသွားတာတွေရှိတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ World Vision မဝင်ရဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဘာမှမသိဘူးပေါ့နော်။တက်ဆိုင်ရာတွေနဲ့လည်းသူတို့ဘာမှမသိဘဲနဲ့ဒီတိုင်းနေခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒီ World Vision ဝင်လာပြီးတော့မှသူတို့အသိပညာတွေပေးတဲ့အခါမှာသူတို့ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အသိပညာတွေသိလာတယ်အာဟာရအုပ်စုဘယ်လိုစားသုံးရမလဲဆိုတာသိလာတယ်သူတို့ရဲ့နေရာယူနေရတဲ့နေရာကိုလည်းသူတို့ပို့ပြီးမှတန်ဖိုးထားတတ်လာတယ်အဲ့ရမဝင်ခင်နဲ့အဲ့ရဝင်ပြီးနောက်ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အဲ့ရမဝင်ခင်တော့သူတို့ကလေးတွေအားရချွတ်တဲ့တာတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့တွေ မမရတင်လာတော့ဟိုကလေးကိုဟိုကျမကြီးနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွေးတယ်မွေးတဲ့နေရာမှာတော့ဟိုတန်ရှင်းမှုအကြောင်းတွေတော့ပြောပြတယ်လေကျမသမီးစားနေတဲ့စိတ်ကလေးကိုရှိခန္ဓာကိုယ်မှာဒီမိုးချိုတန့်ပြန်ပြီးတော့တင်လုပ်ပြီးဖို့အဲ့ဒါမျိုးကိုလည်းဆရာမညွှန်ကြားတယ်ကျမလည်းလိုက်လုပ်တယ်လေ လိုက်လုပ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ အဲ့လိုမျိုးလိုက်လုပ်ပြီးတယ်အဲ့ဒါမျိုးလည်းလိုက်လုပ်ပြီးတယ်ဆရာမဟိုသူနဲ့ဟိုမတင်တော့ဘူးဆိုရင်ပေါ့မတင်တော့ခလေးဒီနေ့တားလေးဒီနေ့တောင်းကြိုက်ပြီးပေါ့အစားအစာနဲ့ပတ်သက်မယ်ဆိုရင်လည်းမကြိုက်လို့အစားဘူးသူကမကြိုက်တဲ့အစားအစာဆိုတယ်။သမီးမှာပြောမယ်ဆိုရင်တော့စီးနဲ့စားနဲ့ကျွေးမယ်ပေါ့ဆရာမ။ There is so much working against mothers here in Myanmar. Poverty is clear, but other struggles include transportation and most importantly, education. The women here don't have proper knowledge to make good decisions for themselves and their babies. There are many traditional teachings that get passed along because of this, such as you shouldn't sleep during the day when you're pregnant or you will have a difficult delivery. People with access to information would know different, but that isn't our truth here. We only know what we are taught. အဲ့ဒီကျောင်းတဲလို့ပြီးတော့အဲ့တော့ကြာသွားတာပေါ့နော်ကျောင်းတဲလို့ပြီးတဲ့တင်းတင်းမှာပဲကောင်းကောင်းမွန်လို့တာစားတာတူတူနေတိုင်းတင်းတင်းမြတ်မြတ်နေတာတော့ကြည့်တာတွေ့ချင်တာပေါ့နော်ပြီးတော့လည်းသူကလည်းအခုနည်းနည်းလေးတော့အသက်လေးကကြီးလာတော့လည်းနည်းနည်းပါးပါးနားလည်လာမယ်ဆိုရင်တော့လည်းပို့တော့ဟိုဒီပို့ပြီးတော့ခံစားရတာတော့နည်းနည်းဟောတာပါပေါ့ဟိုအရင်တော့ကလေးပဲဟာအခုကတော့လည်းနည်းနည်းတော်လာတာပေါ့စကားပြောတာလည်းနည်းနည်းပြောတာအရင်တော့ဆိုတော့အဲ့လိုမပြောတတ်ဘူးလေဒီလိုပမာလို့တော့မပြောတတ်ဘူးညပမာလို့ဘယ်လိုခေါ်တယ်လဲသူပြောတော့ကင်းလို့ပဲခေါ်တာသူကကင်းလို့ပဲပြောတာလေအဲ့လိုပြောနည်းနည်းစကားပြောလာတာအရင်တော့ဆိုပြောတာဘူး I'm so sorry for saying that she has to suffer all of these difficulties in her life and in her life of her family. Learning that she can barely communicate with the world around her really broke my heart. This is why I work with World Vision, so women can be educated in health awareness so they can take care of themselves and their children. We also teach about gender issues and to fight for their rights in their situation. We teach women to be independent and free, as all women should be. I am starting to see in pieces that this change can happen. It will happen.
It's said it takes a village to raise a child, but it's not always seen firsthand, particularly when adversity has a seat at your dinner table. စကောင်းလာများတယ်အမေဖေတွေကလာအော်နေတယ်မအိမ်နဲ့တယ်အမေဖေတွေကလာအော်နေတာမအိမ်နဲ့ ဟိုရတယ်လေသူအိတ်တဲ့ခါလဲဘာမှမပြောဘူးငကိုတော့ဆိုရဲနော်ကိုဝင်နေပါလေရှိရင်မအိမ်နဲ့ကလေးတွေပါလေထွားတယ်ကိုကတော့ဘာမှမပြောတော့ဘူးကိုဝင်ရှိရင်ကလေးထွားမယ်ဆိုပြီးတော့မအိမ်ရကိုကသူတို့နေများနေခဲ့မှာဆို ဂျီကဒီအဲ့တော့ဆက်လီနဲ့ပဲသွားလို့ရတယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့အခုကတော့သွားတာပြဖြေနေတာတွေ့ရကြတော့မူလာတယ်မူလာတော့လည်းဝင်ထောက်သွားတယ်တော့တော့ When people aren't granted access to an education, their knowledge consists of learnings passed on by family and community. These teachings vary within the realm of accuracy. That is, until someone says, enough is enough. Could that someone be Zin?